Abaibori kurwa ase eskuru ya sekondari ya Eronge DP egotoka ase ward ya Bomwagamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira kogania okuganyirwa kwa mwarimu mwane bwa esukuru eyo asa gokoria bobe na kurikia uboromoke bwa boroko begereri 10 nigo bono mwarimu omoya abekire abisi bagukwana n'abariki amang'ana nigo bono basabire abaibori banyare ko bakorenta abana babo ase obonge ase eskuru eyo ase enyare ko bagekwegenderia emiroberio yaye yabotambe Urukwa Barongo former MCA Bomwagamo na inde stakeholder ya Eronge nigo nkwakira ritangania serikali mbiya mono sana ngakire Kariuki amone timu yaye Kariuki yogale TSC regional Kisumu ngakire mu DC oicho Nyamira North ngakire timu yons ya Nyamira ya education ngambiya mono sana asebiriro biribyeito nabegete naende bakabigwa asukurusyo mwarimu ori Eronge secondary bono chire esukuru yeito yairane nomo omwarimu oikiro oromo ngaini omwarimu ogweti abana asarwete omwarimu mukaye principal oikire rigo nkobori bantu